Vladika, fathers, brothers and sisters, valitseja, it's a great joy to be here. Venad ja õed, mul on hea meel siin teie keskel olla. Nagu öeldud, ma olin ka viimasel korral siin ja tahtsin tagasi tulla, et näha, kuidas asjad on edasi arenenud selles Püha Johannese koolis. Ma vabandan ka, et kõnelen inglise keeles, vene keel ei ole mul just kiita ning eesti keele oskus ei ole mul üldse. Me räägime siis armastusest, mis ta on, kuidas seda saavutada, kuhu see meid viib. Ja see on väga lähedane teema Maximus usutunnistajale. Me teame väga vähe tema varajase eludetailidest, aga me teame, et ta oli munk vähemalt oma 30. eluaastatest ja teda hakati väga kiiresti austama. Ja mõne aasta jooksul tekis tal ka jünger Anastasius, kes jäi tema juurde kuni tema elu lõpp. Lõpuni välja arvatud siis, kui nad eraldati pärast Maximuse vahistamist ja nad mõlemad surid laasikas, mis praegu asub Gruusias. Maximus ei olnud munk rohkem kui 10 aastat enne seda, kui inimesed hakkasid tema poole pöörduma. Mungad, ilmalikud inimesed, õukonnaliikmed, Bütsantsi õukonnaliikmed ja temast sai staarets, kelle poole inimesed pöördusid vaimuliku tarkuse leidmiseks. Ainult viimase 20 eluaasta jooksul hakkas Maximus kaitsma õigeusku õukonna püüdluste vastu sisse tuua valelike arusam. Kõigepealt keiser Herakliuse poolt, kes oli tagasi võitnud püha risti pärslastest, kuigi ta pärast kaotas suure osa idaprovintsidest moslemidest araablastele. Ja siis Herakliuse pojapoja Konstantsiga olid suured kristoloogilised vaidlused. Ja Maximus kaitses siis õige usku monofüsiitide vaadet eest. Ja selles võitluses, mida keiser nägi vastupanu ja ülestõusu enda vastu, Maximust vahistati, teda anti kohtu alla, saadeti eksiili, kiusati taga ja lõpuks see kõik 662. aastal lõppes tema surmaga, kui ta oli 82-aastane. Ja just selle võitluse usu eest peetud võitluse pärast nimetataksegi teda Maximus usutunnistajaks. Ühel kohtuprotsessil Konstantinoopolis 655. aastal Maximuselt küsivad siviilvõimud, miks te armastate roomlasi ja kreeklasi vihkate? Ja selle peale Maximus vastas, meil on käsk mitte kedagi vihata. Ma armastan roomlasi, sest meil on sama usk ja ma armastan kreeklasi, sest meil on ühine keel. Tegelikult tegemist oli näidisprotsessiga ja Maximus suure väärikusega viis selle kohtu mõistmise tagasi armastuse küsimuse juurde. Ja ta näitas üles armastust nendele, kes jagasid tema usku, tema keelt, aga ka nendega, kes seda kohtumõistmist läbi viisid. Ja Maximuse tasased sõnad süüdistajate pool räägivadki armastusest. Ja selles lühikeses ettekandes me ei hakka nende kohutavatel sündmustel peatuma, mis esinesid tema elu viimastel aastatel, vaid räägime tema kirjutistest, mis ta veel kloostrivaikuses kirjutas, paljudele nõuküsijatele kirjades, nii munkadele kui ka ilmikutele. Tema kirjutistes ei ole pea üldse kirjutusi, kus Maximus ei räägiks armastusest. Tema kirjutistes on üks kõige tuntum, mis võeti ka 18. sajandi askeetlike müstiliste tekstide ontoloogiasse, filokaaliasse või dobrotoljubiesse, nagu seda venekeeles või slaavikeeles tuntakse. Ja selle pealkirja on 400 armastuse peatükki. See on jagatud 100 peatükilistesse osadesse ja see number 100 on siin sümboolne. See tähendab täiuslikust või täielikust ja sellised kogumikud olid väga levinud žanr, selline kloostri žanr Maximuse ajal. Need olid väikesed mõtted, mida pidi lugema aeglaselt ja mille üle pidi mõtisklema.
Te olete mul palunud rääkida armastusest kui pedagoogikast ja väga kergesti võiks sellele läheneda just 400 armastuse peatüki kaudu. Kuid on veel üks Maximuse töö, mis ei ole ainult armastuse kohta kirjutatud, vaid mis näitab armastust kui pedagoogikat. See on armastuse kui pedagoogika näide, mitte traktaat armastusest. See on üks tema kirjadest selles kogumikus, mis on alles jäänud, on see kiri number 2 ja see on suunatud Johannes Kubikulaariusele, kes oli Bütsantsi õukonna kõrge ametnik. Need kubikulaariused või olid eunuhid, kellel oli juurdepääs ka õukonna eraruumidesse, nii keisrinnaruumidesse kui ka keisriruumidesse. Ja need kubikulaariused said seega siis privilegeeritud juurdepääsu keisrile ja keisrinnale, kes siis omakorda sai samuti keisrit mõjutada. Nii et tegemist oli väga olulist isikutega. On mitmeid kirju Maximuselt Johannesele ja tundub, et Johannes oli Maximusele väga lähedal seisev isik, oli tema vaimulik õpilane, kuid samas ka lähedane sõber. Ja selle kirja teema ongi armastus agapi kreeka keeles ja see ei ole mitte ainult Johannesele suunatud, vaid tundub, et tervele rühmale tema vaimulikest õpilastest Bütsantsi õukonnas. Esiteks ma tahaksin juhtida tähelepanu selle kirja puhul sellele, kuidas ta pöördub oma adressaatide poole. Ta ütleb, et te klammerdute läbi armu püha armastuse külge Jumala ja ligimese vastu ning hoolite sobivatest viisidest selle armastuse praktiseerimises. Ja ta ütleb, et ta põhineb enda kogemusele nende tundmisele ja on täiesti kindel, et ka pärast tema lahkumist te kannatate seda, mis kuulub jumaliku armastuse juurde, et te omandate seda jumaliku andi, mille vägevus on piiritlematu ja määratlematu. Ja ta läheb edasi öeldes, et miski ei ole jumalikum kui jumalik armastus, miski pole saladuslikum, ega miski ei suuda niivõrd tõsta inimesi jumalikustumiseni kui armastus. Ja siin võiks tekida kiusatus sellist kiitust võtta kui ilukõned, kui sellist kirjanduslikku pöördumist, kus ta püüab veidi meelitada neid, kelle poole ta pöördub. Aga mina arvan, et selline lähenemine oleks valelik, sest tundub, et see on osa Maximuse arusaamast armastusest kui pedagoogikast ja ta juhib tähelepanu armastusele, mida ta näeb nendes, kes tema poole pöörduvad vaimulikuks juhatuseks ja tarkuseks. Nii et ei ole tegemist lihtsalt meelitusega, aga ta lihtsalt püüab oma kuulajatele öelda, et nad juba midagi teavad jumaliku armastuse kohta, mille poole nad püüdlevad. Et nad praktiseerivad seda, kui nad püüavad evangeeliumiga kooskõlas elada. See muidugi võis nende jüngrite puhul esineda erineval määral, mõne puhul võis tegemist olla võimsa armastuse leegiga, kuid võib-olla mõne teise puhul vaid hõõguva sädemekesega. Seda ei saa me pärast tagantjärgi enam öelda. Aga me näeme, kuidas Maximus vähemalt kinnitab nende kavatsust, nende soovi. Ta alustab sellest, et ta ütleb oma kuulajatele, et nad juba midagi teavad armastuse kohta. Ja pedagoogilises seisukohast minu meelest see on oluline, et armastus ise on pedagoogika. Läbi armastamise õpime me armastama. Kuigi armastus on Maximuse jaoks midagi kõrget, ülevat, ta ütleb, et ei ole midagi jumalikumat, midagi saladuslikumat, ega midagi sellist, mis suudaks meid rohkem Jumala poole tõsta. Kuid samas on see ka midagi, mis on meile juba kätte saada, mida me juba kõik teame, isegi kui me teame seda vaid kohati või osaliselt. Ja Maximus ei näe armastust kui võimatut ideaali, mis on ainult kätte saadav pühakutele. Siis Maximus näitab seda, kuidas kõik voorused, kõik kalduvused, kõik harjumused peaksid olema armastusega hõlmatud. Armastus hõlmab, toob kaasa usu ja lootuse. Aga mitte ainult usku ja lootust ei hõlma armastust, ta hõlmab ka alandlikkust, tasadust, õrnust, halastust, enesevalitsust, kannatlikkust, pika meelelisust, lahkust, rahu ja rõõmu.
nägime just seda imelist armastuse ülemlaulu ette lugemist laste poolt Pauluse kirjast korintlastele. Ja see kõik näitab seda, et ka Maximus lähenes sellest samast peatükist kirjast korintlastele. Ta näitab seda, kuidas voorused põimuvad armastuses. Ja ta võtab kokku selle kõige järgmiste sõnadega. Usk on kõige selle järgnev alus, lootuse ja armastuse alus. Ja ta näitab kindlalt, mis on tõde. Lootus on äärmuste tugevus, pean silmas usu ja armastuse, sest ta on isenesest ustav ja mõlema poolt armastatud ja õpetab lõpuni vastu pidama. Armastus on nende täide viimine, kui viimane soov, ja annab neile puhkust liikumisest, sest armastus annab usule selle tegelikkuse, mida ta usub, ja lootus annab selle kohalolu, mida ta loodab, ning selle nautimise, mis on praegu. Ainult armastus tõestab, et inimene on loodud looja näo järgi. Ja võib-olla see viimane aspekt väärib seda, et sellel peatuda. Armastus tõestab, et meie oleme loodud looja näo järgi, sest kõigepealt loob Jumal armastusest ja meie armastus seega on jumaliku armastuse peegeldus ja näitab seda, et meie olemine on Jumala näo järgi, ka tikoonatu theu, aga ka seda, et olla inimlik on olla loodud Jumala näo järgi. Ja Maximus edaspidi näitab seda, kui kergesti me tegelikult langeme ära sellest loomulikust olemusest. Saatana eksitamise tõttu me oleme Jumalast ära pöördunud ja enda poole pöördunud. Me oleme ennast teinud olemise keskpunktiks, mitte Jumalat loojad, kes tegelikult on kõige loodu keskpunkt. Ja enda poole pöördudes meie armastus muutub enesearmastuseks ehk filantiaks kreeka keeles. Aga me kõik oleme erinevad ised. Me kõik käitume nii, nagu meie. Igaüks meist oleks maailma keskpunktiks ja selle asemel, et on üks maailma keskpunkt, olemise keskpunkt, et oleks see Jumal looja, igaüks meist kujutab ette, et meie, igaüks meist on Jumala keskpunkt ja me kõik eksime sellised imaginaarsed maailmad, mis keskenduvad ainult endale, põrkuvad üksteisega. Nüüd on iseloomustab maailma hoopiski lõhed ja killustumine. Kui me kujutame ette, et meie oleme universumi keskpunktiks, siis kõigepealt on tegemist Maximuse järgi võhiklikusega. Ja see on ka lihtsalt vale, sest võhiklikus viib kaasa enesearmastuseni, enesearmastustüranniani, türannia teiste üle ja kõige hullem veel türanniani ise enda üle. Tegelikult peaks olema niimoodi, et mõistus selle asemel, et siteerin siin Maximus, selle asemel, et olla võhiklik, peaks juhinduma teadmisest, et otsida vaid Jumalat ja vaid Jumalat ilma enesearmastuse kireta, peaks juhinduma igatsusest Jumala järele ja meie tarmukus või ärgitav jõud peaks lahutuma türanniast, peaks püüdma jõuda vaid Jumalani. Jumalik ja õnnisarmastus, mis on tehtud eelnevatest ja läbi mille need eelnevad sünnivad, võib võtab omaks Jumala ja näitab sellele, kes armastab Jumalat, kuidas olla Jumala sarnane. Kuid miski sellest tegelikuses ei kehti. Me oleme ise endaga vastuolus, me oleme killustunud, me oleme lõhustunud ja see tõttu meie pärast ja meie seast ja meie läbi sai Jumal täielikult inimeseks. Ja seda sellisel määral, et uskmatud arvasid, et ta pole Jumal, samas oli ta sel määral Jumal, et uskujatele avanes usu kirjeldamatu ja tõeline tähendus. Armastuse jõud uuenes lihaks saanud Jumalas ning enesearmastus juuriti välja ja selle enesearmastuse välja juurimisega, mis on nagu öeldakse, see enesearmastus, mis on nagu öeldakse kõige kurja algus ja ema, kõik, mis tuleb temast ja tema järel, kisti samuti välja Kristuse lihaks saamisega. Selles Kristuse armastuses ei ole enesearmastuse varjugi,
Ja see on samati täiesti täielikult haavatav. Me näeme selle armastuse võidukäiku hoopis ristil. Maximus võtab selle kõik kokku. Armastus on seetõttu suur hüve ja hüvedest esimene ja kõige suurepärasem, kuna läbi selle Jumal ja inimene saavad kokku. Ja inimkonna looja ilmub inimesena läbi jumalikustunu vankumatu sarnasuse Jumalale headuses, nii palju kui on võimalik inimesele. Ja armastuse tõlgendus on see, armastada Issandat Jumalat kogu südame ja hinge ja väega ja ligimest kui iseennast. Mis on, kui ma võin seda väljendada definitsioonina, jätkab Maximus, sisemine universaalne suhe esmase hüvega, mis on seotud meie loomuse universaalse eesmärgiga. See on ehk veidi paradoksaalne, mida Maximus siin ütleb. Ühelt poolt armastus toob ilmsiks inimeste tõelise loomuse, kuid teisalt armastus tõstab meid kõrgemale, et me saaksime ise olla Jumalad jumalikustumiseni. Ja nüüd puudutamegi me midagi, mis on väga oluline Maximuse õpetuse seisukohalt. Kui me saame jumalikuks, saame Jumalaks, siis me saame selle läbi selleks, mida me kõige tõelisemalt tegelikult oleme, milleks me pidime saama. Me oleme tõeliselt inimlikult selles. Ja mujal Maximuse kirjutistes see jumalikustumise arusaam on samuti nähtav ja sellele võib samuti tähelepanu siin kohal pöörata. Kõigepealt Maximus räägib sellisest filosoofilisest seisukohast, et voorus on loomulik. Aristoteles, kelle filosoofia, kelle mõtetega Maximus kindlasti hästi tuttav oli, oli voorus midagi eetilist, see oli harjutamise asi, mitte loomuomane. Ühes avalikus arutelus, mis leidis aset 645. aastal ja puudutas Kristuse loomust ja see leidis aset Pyrrosega, kes oli tollane Konstantinoopoli patriarh ja keiserlike kristoloogiliste valemite järgija, siis Pyrros ütleb, et Maximuse arusaam, et voorus on loomulik, et see on täiesti hämmastav ja arusaamatu arutelu. Miks siis kõik inimesed ei ole ühtlaselt vooruslikud, küsib Pyrros. Maximus kindlasti ei eita seda, et on vaja askeetliku võitlust ja vaeva nägemist, vaid ta ütleb, et distsiplineeritud harjutamine ja vaev, mis sellega kaasneb, on mõeldud lihtsalt selleks, et eraldada vooruse armastajate südames eksitus, mis nakatab seda läbi meelte. Ei ole nii, et voorused on kuidagi hiljem väljast poolt juurde tulnud. Voorused sisestati meisse juba loomisel, nagu öeldud. Ja niipea kui pettus on meist täielikult välja aetud, sellest hetkest näitab ka king oma loomuliku vooruses ära. Nii et voorus on inimesele loomu omane ja voorused näitavad selle loomuse piirjooni meile. Ainult pettuse või eksituse tõttu on meie hinge sisenenud võõras, mille tõttu me peame teatud distsipliini ja vaeva järgima. Sõna askisis kreeka keeles tavaliselt tähendab harjutamist või treenimist ja seetõttu ma olengi seda tõlkinud distsiplineeritud harjutamiseks, kuid see sõna, millest see pärineb askeo, tegelikult algselt tähendas toormaterjaliga töötamist ja mulle meeldib see mõte, et selle algtähendus just toormaterjalidega töötamine tähendab seda, et inimsuse toormaterjalidega töötades tuleb inimesest välja midagi tõeliselt peent ja see langeb kokku ka lähenemisega sõnale areti, mis on voorus, mis tähendab midagi oivalist suurepärast. Ja mulle tundub, et mida Maximus askeesi all mõistis, selle askeesi sõnal mõistis, oli see, et on võimalik Jumala näo järgi
inimesel leida ka Jumala sarnasus, nii et leida igavene olemus läbi õndsa olemise ja selline igavene õnnisolek aitab jumaliku kuju omandada. Ja siis selline kolmik olemine, õnnis olemine ja igavene olemine on Maximuse jaoks kesksel kohal. Ja ta näitab seda, et voorus ühendabki see, need erinevad Jumala annid meie olemise ja igavese olemise. Ja see toob mind järgmise ideeni, mida väga selgesti väljendatakse esimeses osas tas 400. Peatükis armastuses, kus Maximus defineerib armastuse ja ütleb, kuidas seda saavutada. Armastus ehk agapi on hinge hea hoiak, millega ta ei eelista ühtki asja, mis on maailmas olemas. Võimatu on saavutada seda armastust, kui kaldutakse maiste asjade poole. Ja siis sellele järgnevad kaks peatükki. Kus puudutatakse apatheiat või häirimatust või rahu. See sünnitab armastuse. Lootus Jumalale sünnitab apatheia, kannatlikkus ja pikameelelisus sünnitavad lootuse ja kõike haarav enesevalitsus on nende allikas. Ja Jumala kartus on enesevalitsuse allikas ja usk issandasse loob kartuse. See, kes usub Jumalat, kardab karistust. Kes kardab karistust, valitseb kirgi. Kes valitseb kirgi, peab vastu katsumustele. Kes peab vastu katsumustele, omandab lootuse Jumalale. Ja lootus Jumalale lõikab ära kõik maised kalduvused. Ja sellest ära lõigatud mõistus omandab armastuse Jumala vastu. Esimene nendest peatükkidest järgib teatud jada armastus apathia ehk rahu, lootus, kannatlikus, pikameelelisus, enesevalitsus, Jumala kartus, usk issandasse ja teises jadas on usk Jumalasse, karistuse kartus, kirgede valitsemine, katsumused, katsumuste talumine, lootus ja eraldumine maisest. Tegemist on siis järgnevuse või jadaga ja näitab meile teed, mis viib armastuse juurde. Ja armastus on midagi, mida on võimalik õppida, et me saame siin midagi ette võtta. Ja veel on oluline märkida seda, et need kaks peatükki, millele ma viitasin ja mida tavaliselt ehk nii palju ei ole käsitletud, on see, et nad on just kui roomlaste kirja edasi, Pauluse kirja roomlastele edasiarenduseks. Apostel ütleb, aga mitte ainult sellest, me kiitleme ka viletsusest, teades, et viletsus toob kannatlikkuse, kannatlikkus läbi katsutuse ning lootuse, aga lootuse jätta häbisse, sest Jumala armastus on välja valatud meie südamesse püha vaimu läbi, kes meil on antud. Nii et siin on omad jada, viletsus, kannatlikkus, läbikatsutus, lootus ja armastus. Maximus lähtub siin läbikatsumistest ja liigub niimoodi usu poole. Nii et selline nende järgnevuste kokkulangemine apostli ja Maximuse vahel ei ole kindlasti juhuslik. Paulus räägib läbikatsumiste puhul muidugi tagakiusumistest, mis tollal kristlastel osaks langesid. Aga Maximus läheneb sellele teemale enam mungaelu vaatepungast või iga kristlase vaatepunktist, kes võtab oma vaimset elu tõsiselt. Nii et ta toob välja sellised väärtused nagu enesevalitsus, rahu, eraldumise.
Ja selline üleminek märtrilt või märtri lähenemiselt munga lähenemisele on teada tuntud juba teadlaste hulgas seoses munga elu laiema levikuga, mida me ka siin võime täheldada. Nii et armastuse maksimuse jaoks pedagoogika liik, me õpime armastama armastades, nii et on ka viis, kuidas seda saavutada, aga see on väga nõudlik, askeetliku võitluse tee. Ja me ei püüa selles võitluses kuidagi midagi ennast kuidagi moonutada või painutada, vaid püüame välja tuua selle, mis on tegelikult loomulik, et püüame elada vastavalt oma loogosele, sellele, mida Jumal on meie kõigi jaoks ette näinud. Ja seda on võimalik saavutada läbi jumalaks saamise, jumalikustumise või siis võib seda ka kirjeldada kui täielikult inimeseks saamine, inimlikuks saamine. Ja Irina väga soovis, et ma räägiksin ka pühast Gregorius Palamasest. Ma kahjuks suudan teda käsitleda vähem põhjalikult kui Maximust, võib-olla sellepärast, et ma ei tunne nii suurt intellektuaalset lähedust püha Gregoriusega ja võib-olla sellepärast, et suur hulk Palamase töödest olid poleemilised tööd, kuna ta oli seotud hesühaslike vaidlustega, kus ta kaitses Aatose mäe munki, hesühaste, Jeesus palve praktiseerijaid ja kaitses nende veendumust, et oma palve läbi on neil võimalik Jumalale ligi pääseda ja näha saada mitte loodud jumaliku valgust, kuid vastased ütlesid, et tegemist on lihtsalt illusioonidega ja hallutsinatsiooniga. Et minule isiklikult ei ole väga lähedane poleemiline žanr, eriti just Bütsantsi poleemika, kus vastast lakkamatult peab ründama selle asemel, et teda rohkem ära kuulata ja püüda, mis on tema argumentide aluseks. Nii et püha Gregorius kuidagi ei paista silma selles kontekstis, et oleks seda kuidagi eriliselt teinud, kuid lihtsalt kontekst oli selline. On olemas muidugi ka tema jutlused ja jutlused on tihti peale pigem retoorilised, mitte otseselt suunatud ja on muidugi ka kirjad, kuid samas need samuti sõltuvad väga suuresti kontekstist, nii et vabandust, kui ma ehk võib-olla ei ole niivõrd põhjalik ja kõneosav, kui räägin pühast Gregoriusest. Kuid ma tahaksin alustada millestki, mis iseloomustab vaidluse kõrgpunkti, hesühast ja teemalise vaidluse kõrgpunkti Barlaamiga, Kalaabria mungaga, kes ründas hesühastlike munkasid. Ja püha Gregorius ütleb, et ei ole ohutu rääkida Jumalast neil, kes ei tea, kuidas rääkida Jumalaga. Ega ole ohutu mõista kohut immateriaalse valguse üle neil, kes ei tea, mida võib peale materiaalse valguse üldse olla, kes pole tuttavad hinge mõistusliku osaga ja Kristuses varjatud elu tõelise ja mõistusliku valguse kaudu, olles tõesti leidnud ja tõusnud esimese ülestõusmise kõrgusele. Nii et ei ole ohutu rääkida Jumalast neil, kes ei tea, kuidas rääkida Jumalaga. Kui me ei tea, kuidas rääkida Jumalaga, siis see Jumal, kellest me räägime, on lihtsalt mõiste, kontseptsioon. Ja just sellel ma tahaksingi lühidalt peatuda. Tundub, et just kui on lihtne rääkida Jumalast. Meil on sajandite pikkused teoloogilised ja filosoofilised mõtisklused Jumala üle, erinevad argumentid tema olemasolu, tema loomuse kohta ja nii edasi, kuid see kõik on vaid jutt, nagu ütleb püha Gregorius. See on pigem isegi lobisemine ja veelgi hullem ohtlik lobisemine, nagu ütleb püha Gregorius. Kui kellegil ei ole tõelist Jumala kogemust, siis ei ole võimalik ka rääkida Jumalast, kui keegi ei ole püüdnud isegi nõrgalt või kõhklevalt Jumalaga rääkida ise, tema poole palvetada. Nii et ilma palveliku püüdluseta Jumala armastusele vastata on kõik meie sõnad tühjad.
Ja kogu selle hesühastliku vaidluse keskpunktiks oli üks vääriti mõistmine, mis puudutas apofaatliku ehk eitavat teoloogiat. Apofaatlik teoloogia, nii nagu nimetab seda Dionysius Areopagita, on teoloogia, kus me eitame kõiki neid arusaami, mis meil Jumalast on. Kuid sellisel eitamisel võib olla erinevaid põhjuseid. See võib tähendada seda, et Jumal ületab meie arusaamise, meie mõistmise ja kui see nii on, siis apofaatiline teoloogia ei eristu kuidagi teatud skeptilise agnostiku vaatepunktist. Aga see ei ole mitte see, mida Dionysius silmas pidas, ega ka see, mida apofaatlikus teoloogias silmas peetakse nii Maximuse kui Palamase õpetuses. Nagu Dionysius seda ise ütles, apofaatlik teoloogia ei ole midagi, et me jätame Jumalat millestki ilma, vaid see tähendab seda, et see ületab isegi kõige kõrgemad arusaamad, mis meil Jumalast võivad olla. Ja kuidas selline arusaamine tekib? Mitte teatud intellektuaalse mõistmise tõttu, vaid kogemusest. See kogemus näitab, et Jumal on alati kõrgemal, alati meie haardeulatusest just kui väljas, kui me tema poole püüdleme. Ja teatud hämmastuse ja ime tundest lähtub see apofaatiline teoloogia. Et igasugune lähenemine Jumala poole näitab meile, et jällegi nihkub see meie haardeulatusest kaugemale. Ühes kirjas nunnale Kseeniale püha Gregorius väidab, et meie Jumala kogemuses on võimalik eristada erakordset ülevuse tunnet, kuid samas ka vältimatu kurvastuse tunnet. Et see ülevuse tunne tuleb meie mõistuslikust arusaamisest, et me oleme kas või vilksamisi näinud Jumalat. Ja Gregorius siin tsiteerib Evagriost, räägib meie mõistuse tegelikust seisundist, mis sarnaneb taeva värvinguga, mis on täis püha kolmainust selle ajal, kui me palvetame teatud safiiri varjundit. Ja ütleb nagu Isak Süürlane, et palve on mõistuse puhtus ja see saab täiuslikuks alles siis, kui me oleme seda näinud püha vaimu valguses. Ja selline ülevuse või meeltülendav kogemus puhtusest või läbipaistvusest on alati, eksisteerib alati koos kurvastuse tundega, kurbusega, et see kõik tuhmistub ja tõmbub tagasi. Ja sellel kurbusel on just kui ka kaks faasi, ühel poolt meeleparandus ja siis teatud hämmastav või mõistmatu teadmisele jõudmine. Ja Gregorius väljendas seda nii. Võib siia tuua veel ühe selgema näite selle kohta, mida me ütleme. Esimene kurvastuse faas on just kui kadunud poja tagasi pöördumine. See täidab leina ja rusutusega ja paneb ta ütlema selliseid sõnu, isa, ma olen taeva vastu ja sinu ees pattu teinud ja ma ei ole enam seda väärt, et sinu pojaks mind nimetataks. Kuid kurbuse täiuslikus sarnaneb selle hetkega, kui taevane isa tuleb talle vastu, et teda kohata, embab teda ja kui siis kadunud poeg näeb, et ta võetakse vastu, siis sellise väljendamatu kaastundega täitub suure rõõmuga ja julgusega. Ta embab isa vastu ning siis lähevad nad koos pidusöögile, jumalikule pidusöögile. Nii et see apofaatiline lähenemine ei ole mitte ainult intellektuaalne konstateering, see
peegeldab seda murtud ja puruks pestud, pekstud südant, mida Jumal ära ei põlga, mida on kirjeldatud 50. psalmis. See tähendab tõusmist Jumala poole ja selleks, et teda vahetult otsida, nagu evangeelium meile meenutab, mine oma tuppa, oma kambrisse ja otsi salajas oma taevast isa. Ja see on ka tahe Jumalat kohata ka kõige väiksemaist nende seast. Ja see on midagi, mida me peame meeles pidama, see teatud silmi pimestava pimeduse mõiste, kus me just kui ootaksime, et tegemist on silmi pimestava valgusega ja selles paradoksis võibolla ei olegi tegemist millegi müstilisega selles mõttes, nagu läänemaailmas seda sõna tavaliselt kasutatakse tänapäeval, vaid see, et me pöördume ära oma arusaamadest, oma strateegiatest, kuidas me ennast siin maailmas hästi tunneme ja siseneme maailma, mille Jumal on loonud ja kuidas ta on selle loonud. Vendades Karamaasovites Starets Sossima räägib oma vanemast vennast Markelist, kes pöördub ära kristlusest oma nooruses ja hiljem haigestub ravimatusse haigusse. Ta lamab oma surivoodil ja hoolimata oma ema palvetest keeldub preestriga kohtumisest ja armulaual käimisest, armulaua vastuvõtmisest, aga siis nähes oma ema kurbust, ta lõpuks nõustub sellega. Ta pihib preestrile, võtab vastu armulauda ning pärast armulaua vastu võtmist muutununa ta hüüab oma emale. Kas sa ei näe, hüüab tema kurvastavale emale, kõik on ilus, puud, linnud, kogu loodus. Meie ümber on paradiis, ainus, mida me peame tegema, on silmad avama. Nii et Markel loobus oma kangekaelsest vastuseisust emale ja nägi, kuidas läbi meeleparanduse paradiisi väravatele avanesid. Ja samamoodi teel Jumala poole liikumisel, enda Jumala poole pöördumine on just apofaatiline teoloogia, see meeleparanduse samme. Me võimaldame endal saada millekski, milleks Jumal oli ette näinud meid saama. Nagu väljendas seda Vladimir Loski oma müstilise teoloogia raamatus. Idakiriku apofaatiline teoloogia puudutab inimese meeleparandust elava Jumala pale ees. See on loodu pidev muutumine täiuslikkuse poole liikumisel, ühinemise poole liikumisel Jumalaga, mis on võimalik läbi inimliku vabaduse ja jumaliku armu. Aga see jumaluse täiuslikkus, mis on iga loodud inimese eesmärgiks, avaldub püha vaimu läbi. Eitused annavad tunnistust selle kohta, kes on nimetamatu, piiritlematu, absoluutne täius ja see apofaatiline lähenemine. Me näeme idakiriku teoloogia põhi tunnusjooni ja me näeme, et see on pidev tunnistus pühale vaimule, mis katab kõik puudused, ületab kõik piirid ning võimaldab teada saada tundmatut läbi kogemuse ning muudab jumaliku pimeduse valguseks läbi armulauast osavõtmise ning Jumalaga ühisuses olemise. Armastus nagu pedagoogika, see, mida me saame õppida pühalt Gregorioselt, täiendab ehk seda, mida me saame õppida pühalt Maximuselt. See näitab meile seda, milline on kui tähtis on armastuse kogemus vastusena jumalikule armastusele, kuid see kõik põhineb meeleparandusel, patukahetsusel. See aitab meil leida viise vabaks pääsemiseks olukordadest, kus me tunneme, et meie valitseme olukorda ja võimaldab Jumala kujul, sellisel kujul, mille järgi me oleme loodud, uuesti välja tulla läbi patukahetsuse varemete ja näidata, milline igaüks meist on, igaüks unikaalne Jumala silmis.
Thank you very much. Suur tänu. Nüüd on aeg küsimusteks. Palun, et professor selgitaks lähemalt natuke mõtet, et jumalikustumine tähendab tõeliselt inimeseks saamist. Et mida tähendab tõeliselt inimeseks saamine? I'll try to translate it. Hopefully it will be right attempt. So could you explain, please, the process of kind of becoming as a god is a process of deification. Divinization. What do you mean with that? Paljud inimesed ei mõistagi seda, on palju kriitikuid ka õigeusu arusaamale sellest, et just kui me peaksime inimeseks olemisest loobuma ja teatud eeterliku oleku saavutama, kuid see ei ole tegelikult üldse õigeusu arusaam sellest. Maximuse sõnad peaksid olema väga selged. Siin on võib-olla kaks aspekti tema jaoks väga olulised. Esiteks, see jumala tundmise ja jumala armastuse tundmise protsess eeldab tõsiseid muutusi meis. Me ei saa jumalikustumisega edasi minna, jätkates elamist, nagu me praegu elame. See tähendab tõelist püüdlemist, tõelist võitlust. Ja see hõlmab ka sügavaid muutusi. Ja kui seda niimoodi mõista, siis võib küsida, kui paljud meist üldse tahaksid muutuda. Paljudel meil on juba eluviis või laad, millega me tegelikult oleme päris rahul. Me ei tahagi nii väga muutuda, sest muutused tähendavad millegi uuega, millegi tundmatuga kokku puutumist. Nii et võib-olla see jumalikustumise või deifikatsiooni doktriini puhul esiteks on oluline see, et see näeb ette väga sügavaid muutusi meis endis. Ja see ei tähenda seda, et me saaksime millekski muuks loobuksime endast, vaid me muutume selleks, kelleks me tegelikult oleme loodud. Nii et jumalikustumine tegelikult tähendab inimlikustumist, tähendab tõeliselt inimeseks saamist. Nii et tegelikult inimlik olemine tähendab olla selline, nagu Jumal on meid loonud või selline, milliseks Jumal on meid loonud ja selline Jumala näo ja sarnasuse järgi loodud. See on praegu kaetud, see on just kui ikoon, mis on kaetud mustuse kihiga. Me peame selle enne puhtaks tegema, et näha, kes me tegelikult oleme. Üks suurtest idakiriku askeetlikest isadest, kes on ka Filokaalia kogumikus sees, ütles, et see Jumala nägu, mille järgi me oleme loodud, on just kui pilt, mis ei vaja lihtsalt puhastamist, vaid isegi ümber maalimist. Ja ta näeb, et vooruste saavutamine või vooruste omandamine, kasinus, armastus, usk, lootus, julgus ja nii edasi, nii et nende vooruste omandamine on hinge üle värvimine nende värvidega, mis hingel tegelikult peaks olema. Ja see on radikaalne protsess, kuid samas mitte protsess, mis muudaks meie hinge millekski, mida ta tegelikult ei ole. See näitab meile, toob ilmsiks selle, kes me tegelikult oleme. Veel küsimusi. Еще вопросы. Kas võib öelda, et see, kes ma päriselt olen, et sellel on
ka mingis mõttes nagu väga tihe seos sellega, kuhu ma sündisin, missugusesse peresse ma sündisin ja selle kontekstiga, kuhu ma sündisin. Kui ma alustasin rääkimist Maximuse, siis ma rääkisin nendest kohtuprotsessidest, kohtumõistmisest, mis järgnesid tema vahistamisele ja leidsid aset tema viimase 10 eluaasta jooksul. Ühel kohtuprotsessil mõisteti ta hukka kui ketser. Tegemist oli näidisprotsessiga, nagu ma ütlesin, ma arvan, et viimases, eelmisest sajandist on see väga tuntud nähtus. Nii et ei tahtud lihtsalt teda hukka mõista, vaid sooviti ka tema poolt nii-öelda näidistunnistust, ülestunnistust välja pigistada. Ja teisel kohtuprotsessil Kaisarea piiskop Athanasios ütleb, kui ma nüüd õigesti mäletan, kuidas sul läheb, austatud isa? Ja Maximus ütleb, ma olen nii nagu Jumal oma igaveses tarkuses soovis, et ma oleksin või et mul läheks. Ja Telios ehmatas selle peale, et arvas, et jah, mul läheb kenasti või mingi tavalise vastuse. Mul läheb nii nagu Jumal on ette näinud oma ette nägelikuses, et mul läheks. Ja see tähendab siis seda, et me lihtsalt ei ela oma elu lihtsalt, ei kulge mööda teatud ette määratud trajektoori. Me oleme küll Jumala poolt loodud teatud eesmärgiga ja meie elu eesmärgiks ongi selle eesmärgi üles leidmine. Ja lõppeesmärgiks on ühinemine Jumalaga. Kuid kõik, mis sellele eelneb, sõltub sellest, mis me teeme sellega, mida Jumal on meile andnud. Meie olemasoluga, meie vanematega, selle kohaga, kuhu me oleme sündinud, nende suhetega, mis meil on inimestega, isegi võib-olla see maastik, mis meid ümbritseb, kõik need on teatud annid, mis meil on antud ja meie siis peame läbi selle askeesi või distsiplineeritud harjutuste ette võtma midagi, mis viib meid meie tõelisele eesmärgile lähemale. Kuid see samas ei leia aset eraldatuses vaakumis, vaid leiab aset selles kontekstis, mis Jumal on meile andnud, mis koosneb sellest, millised inimesed me oleme, millised anded meil on, millised on suhed, meie see maa, kus me elame, vanemad, kes meil on. Nii et seda kõike peab arvesse võtma ja selle kõik peab läbi töötlema. Kas see vastab teie küsimusele? Mul on küsimus, mis puudutab jumalikustumist, jumala sarnaseks saamist. Kas see tähendab tingimata, et me peame kuidagi materiaalse maailma täiesti selja taha jätma või peame ennast kuidagi lahti kiskuma igapäevasest, oma igapäevastest tegevustest ja naudingutest. See on pigem selline praktiline küsimus, et ma saaksin võib-olla ka seda kõike paremini oma pojale selgitada ja mõista paremini ka ise. Palju kristlike kirjeldusi võib-olla keskenduvad, võib-olla isegi liiga paljud kirjutised keskenduvad sellele, et peaks maailma kuidagi selja taha jätma, hülgama. Kuid võib-olla põhjuseks on see, et suur osa sellest kristlikest kirjutistest, nende autoriteks on mungad, kes on maailma selja taha jätnud, läinud kloostrisse või eraklasse ja me peame seda mõistma ka selles kontekstis. Kuid Maximus ei kirjutanud mitte ainult munkadele. Nagu ma ütlesin juba alguses, terve minu ettekande esimene osa puudutas ühte kirja, mis oli tegelikult suunatud ühele silmapaistvale poliitikule Bütsantsi jõukonnas. Nii et tema ei olnud justkui selga pööranud maailmale, vaid ta püüdis elada oma elu vastavalt Jumala
tahtele. Nagu ütles Atanasios, elada Jumalaga kooskõlas. Kui ta tegi seda kõrgpoliitika kontekstis, nii et palju võimalusi oli rikkaks saamiseks, võimu saavutamiseks tema ümber. Kuid oluline on see, et kui me loeme Maximuse kirju temale, siis on oluline see, et see, kuidas me maailmas elame, kuidas me kasutame maailma hüvesid, see võib muutuda kinnismõtteks, mis tegelikult võtab meilt ära vabaduse. Niimoodi, et me muutume nendele asjadele mõtetele orjadeks ja seda nii suures kui väikses kontekstis. Ja see võitlus, mida sisaldab kristlik elu, on see, et püütakse vältida, et need asjad muutuksid kinnismõteteks. Ja et me klammerduksime nende külge. Ja Maximus sellega ei ütle, et ainsaks viisiks on enda selle kõige kõrvale tõrjumine minna ära kloostrisse. See on üks viis selle tegemiseks, mõned inimeste jaoks on oluline ja kui nad seda teevad, siis on neil ka vastutus teiste kristlaste ees jagada seda, mida nad on õppinud sellest radikaalsest protsessist, kuid enamik kristlasi ei lähe mööda seda radikaalset rada. On alles jäänud ka palju Maximuse kirju inimestele, kes ei ole ette võtnud seda radikaalset teed. Ja siin kohal on oluline küsimus see, et selle maailma nautimine ei oleks egoistlik, et see ei oleks kõike hõlmav. See ei tähenda seda, et me täielikult eitame ennast ümbritsevat maailma, kuid me ei tohi sellesse ära kaduda, ära eksida. Vastaksin niimoodi. Aitäh, isa Andrew, selle ettekande eest. Minul on üks küsimus, mis puudutab võib-olla seda keelekasutust. Püha Maximust on mõnikord raske võib-olla lugeda ja isegi see kiri, mida te tsiteerisite, seal on väga sisutihedad lõikud. Ja küsimuseks on, kas me peaksime pingutama, et mitte ainult mõista seda teksti mõtet, vaid kas võib-olla on pedagoogiliselt mõtekas meie jaoks intensiivsemalt ka intellektuaalsemalt ja võib-olla isegi grammatika tasandil puurida seda teksti, mida Maximus ise sellest arvas. Ma arvan, et ma kuskil lugesin seda, et Maximus ise kasutas võib-olla isegi arhailisemaid kirjutamisvorme, võib-olla see oli ka Pühas Simeon, kes seda tegi, teadlikult kasutas arhailisemaid vorme selleks, et muuta seda kirjutust keerukamaks või siis kas on tegemist ainult kontekstiga või siis ka see sõnade valimise teadlikus või peenus on ka oluline, sest tegelikult saab ju evangeeliumi ideesid väga lihtsate sõnadega edasi anda. Ma arvan, et ei ole muidugi mõtekas keerukalt väljenduda, lihtsalt sellepärast, et keerukalt väljenduda. On terve lääne filosoofia koolkond, kus püütakse just sellel eesmärgil keerukam olla, et oleks näikski kõik see keerukam välja. Sellel ei ole küll mingit mõtet, kuid mõnikord on väga raske väljendada seda, mida täpselt te tahate väljendada. Isegi väga lihtsat mõtet on raske väljendada keeles, mida me kasutame, mina kasutan inglise keelt emakeelena ja nendel mõistetel, mida selles keeles kasutatakse, neil on oma ajalugu, mina ei saa lihtsalt otsustada, et nad tähendavad seda, mida mina tahan. Lewis Carroll küll ütles, et ta suudab teda panna need sõnad tähendama seda, mida tema soovib, kuid üldiselt me seda teha ei saa. Ja sellistel juhtudel on tegemist teatud meditatiivse tihedusega, mis on tõepoolest arusaamiseks võib-olla mõnikord keeruline, kuid seda ei ole kasutatud keerukuse
enda pärast või tiheduse enda pärast, vaid selle taga on püüdlus kasutada seda keelt, mida me kõneleme, et see keel ei sunniks meid minema kuskil suunas, kuhu me ei taha minna. Heidegger ütles väga palju asju, kui ta ütles seda, et meie ei räägi keelt, vaid keel räägib meid ja selles on tõetera sees, nii et keel määrab väga palju ära. Ma valin, millist sõna kasutada tervest reaast sõnadest, mis olemas on. Kui ma ise hakkaksin sõnu välja mõtlema, siis te ei mõistaks mind. Nii et ma pean kasutama sõnu, millel on teatud kokkuleppeline tähendus ja see võib tekitada teatud juhtudel ka suuri probleeme. Mulle tundub, et mõnikord selleks, et väljenduda selgelt, peab end läbi närima teatud lingvistilistest mõistetest ja see väljendub teatud lingvistilises tiheduses. Viimase 100 aasta jooksul Euroopa kultuuriruumis paljud inimesed on kasutanud erinevatest mõistetes ja kuidagi peaks keelt just kui hakkama puhastama. Ja see keel tihti peale võib meid ära kiskuda sellelt teelt, mida mööda me tegelikult tahaksime astuda. Et kindlasti keerukuse pärast ei ole kindlasti vajalik, kuid Maximast on võib-olla raske mõista sellepärast, et me ei tea midagi tema varasemate eluaastate kohta. Ma arvan, et ta luges väga palju, kui ta oli noor, kui tal ei ole päris retoorilist koolitust. Ta ei oska väga hästi, ta ei valda väga hästi retoorilist meetodit. Kui me vaatame hilisemat kirikuisa Damaskuse Johannest, temal oli suurepärane retooriline ettevalmistus. Aga Maximus, tal ei ole seda ettevalmistust ja ta ütleb ka ise ühes oma kirjas, et ta ei ole sõnade tehnikas eriti osav ja ma kahtlustan, et see ei ole mitte ainult selline tagasihoidlikkuse viisakusvorm. Ja tundub, et ta on palju lugenud nooruses lapsena. Kuid mõnikord on tal raskusi selle väljendamisega, mida ta soovib väljendada lihtsal viisil. Tihti peale tema laused on terve lõigu pikkused, kuna ta pidevalt ka on neid täiendanud, kuid ta püüab samas selguse poole. Ja teatud puhkudel ta ka väljendub väga selgelt. See sama kiri, see teine kiri, seal on tõepoolest vägagi läbi tungimatuid lõike. Kuid on ka teisi lõike, kus see mõte on kõige täpsemal ja kokku surutumal viisil kokku võetud. Ja võib-olla tõesti mõnikord võib sellega kaasneda teatud mõtte tihedus, mis on paljude jaoks eemale tõukav. Thank you very much, Father Andrea. It was absolutely fantastic start.